Bubagrani bagwi chwng jotono 42 ta ni chai, iko 42 ta total wngkha. Palon khainai. Oro oboni bagwi. O chair no yang tula. Bwskang ta tong de. Poilano chini media thumnai, chini koktang thumnai rok no ang belai khe hambai yapharo. Chwng oro tini panda khlaina thangmani hwnkhe chini bubagrani achaima salo chini bubagra sai rimani ba. Bubagra saka chwngno je chini norok jodi ano hamjagwi tongkhai chini dophani bororokno chubachu ridi. Obo se jotoni slai hamjakmung kotor wngnai hinwi uansugwi bubagra samani ba. Chwng bubagrani warrior hisabe Jayanti Bazar party office ni torof hoite chwng tini parani chukya ba ekdom nukhung hamya bororokno chwng chubano kisa chubachu rinani bagwi chaitoklai chwng tini o program khlailaimani. Oboni bisingo joto dophanino kung kolok kung bara chwng jotono no yapharnai chubachu hinwi uansuklaino tini o panda chengsamani ta. Bwswk kai dinai joto mane o quantity? Chwng jotono no 5 kg mairum, alu sersa khai, moso 500 khai, chwng amtwi khe bagwna nai tonglai. Tei piyaj tongo, jotono 500 piyaj khai. Phai manjak phaikha chini Jayanti Bazar party office o chini Surma Block Committee ni Vice President tongo oro, Logi Damihir, tei Youth ni Vice President tongo Chiranjit Debbarma, chini Office Secretary tongo Bhakta Debbarma, tei Bwrwi Mothani wngwi Block Member tongo chini Toihema Sumitra Debbarma, tei ang nije bo tongo oro as a Maharani Sub Zone Chairman hisabe.